Муус устар Айыыһыт ыйа Дьаралык, дьаралык, дьаралык Үөскүүрү төрүттээччи, кэскили тэрийээччи, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыый оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт таптал айыыта, дьиэ кэргэн төрдө, Айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, дом. Аламай күн сыламынан. Сыламый аламай күнүнэн. Күндү көрөөччүлэрбит, убаастабыллаах төрөппүттэр, кэрэчээҥҥи кэпсээннэрэ биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит сандал сааска ананар. Бүгүн студияҕа миигин кытары үлэлиэхтэрэ Сулусчаан бөлөх иитиллээччилэрэ Арылхан Кондратьев, Анелия Реброва, Мичийэ Савина. Чэр оҕолоор, биһиги дьэ унньуктаах уһун кыһын кэнниттэн дьыл ханнык кэмигэр үктэннибитий? Саас. Саас дии. Сааһы кэтэспиккит да Анелия? Кэтэспиппит, кэтэспиппит. Тоҕо кэтэстигитий? Саас хайдаҕый? Бадарааннаах. Бадарааннаах, чалбахтаах. Аһа, уонна күн Күн күүскэ тыгар. Аа, күн күүскэ тыгар. Ол иһин биһиги оҕолорбут сандал сааһы кэтэспиттэр аҕай эбит. Сырдык сылаас сырдаах, чэбдик чараас тыалаах, ууга сыта хаардаах, чалбыт тыастаах, чалбахтаах, сааспыт кэллэ-кэллэ. Оҕолор истиҥ эрэ, Саас биһиги өбүгэлэрбит итэҕэллэринэн Айыыһыт Хотун, дьиэ кэргэн төрдө, таптал таҥарата бу орто дойдуга ордук чугаһыыр эбит. Кини биһиги дьиэ кэргэммитин харыстыыр уонна таптаһар сүрэхтэргэ, ыалларга уол оҕо кутун окко иҥэрэн биэрэр, кыыс оҕо кутун кыптыйга иҥэрэн биэрэр. Оччоҕуна кыргыттар куттара туохха баар эбитий? Кыптыйга баар эбит дии, Мичийэ, кыптыйга уол оҕо киэнэ буоллаҕына окко баар эбит да инньэ диэн биһиги өбүгэлэрбит итэҕэйэллэр эбит. Оҕолор саас айылҕа уларыйда диэбиппит дии, күммүт наһаа элбэхтэ тыкта, хаарбыт ууллан чалбах таҕыста диэтибит. Таабырынна таайсыахайын эрэ. Чэ эрэ, мэҥэ халлааҥҥа көмүс кытыйа уста сылдьар үһү. Күн. Күн. Сандал сааска кырдьык даҕаны күн биһиэхэҕэ көмүс курдук сыдьаайа тыгар дии. Өссө ким таайтарарый бэйэҕит толкуйдаан эрэ. Нелия, таабырыннааххын да, чэ эрэ. Сырдык киһи атаарар баар үһү. Күн Күн, кырдьык сарсыарда биһиги саакка кэлэрбитигэр кини көрсөр дии, киэһэ барарбытыгар атаарар, көрсүөххэ диэри диир. Өссө ким таайтарарый? Чэ эрэ, Мичийэ эйиэхэ таабырыннааххын? Чэ эрэ. Саас буолан соҕурууттан маҕан өҥнөөх түүмээччиктэр көтөн кэлбиттэр үһү. Сылаас дойдуттан түүмээчиктэр өссө маҕан өҥнөөхтөр туохтарый? Ким билэрий? Туллук. Аа, туллук диэн саас аан маҥнайгы кэлэр саас илдьитэ чыычааҕы этэллэр. Дьэ эрэ бу туллуктары уруһуйдаабыттарын уонна сааскы кэрэ кэми дьүһүйбүттэрин биһиги оҕолорбут уруһуйдарыгар көрдөрбүттэрэ, ону бука бары болҕойон көрүөҕүҥ. Муус устар ый маҥнайгы күнүгэр Тускул култуура киинин уонна Кэрэчээнэ оҕо саадын сомоҕо бырайыага «Чугдаарар чуорааннары» диэн биһиги музыкальнай салайааччыбыт Галина Кимовна Ксенофонтова айбыт ырыаларыгар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго ырыа күрэҕэ буолан ааста. Күрэх кэтэхтэн уонна тута кыттыы көрүҥнэринэн ыытылынна. Кэтэхтэн кыттарга Томпоттон, Тааттаттан, Бүлүүттэн, Уус Алдантан, Сунтаартан, Горнайтан, Хаҥаластан, Мэҥэ Хаҥаластан, Дьокуускайтан 266 оҕо кытынна. Тута кэлэн кыттыыга Дьокуускайтан, Аллараа Бэстээхтэн, Мэҥэ Хаҥаластан, Хатастан барыта 114 оҕо кытынна. Ол курдук Галина Ксенофонтова айбыт ырыаларын түһүлгэтигэр барыта 388 оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор кэрэ чуор куоластарынан чуораанныы чугдаардылар. Кустук бөлөх иитээччитэ Ольга Егоровна Сивцева Автодорожнай уокурук оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэригэр эдэр иитээччилэргэ анаммыт У истоков мастерства күрэххэ кыттан иккис миэстэни ылла. Биһиги уһуйааммытыгар Олоҥхо тыйаатыра ыалдьыттаата. Николай Шамаев Дьорҕостой Бэргэн олоҥхотугар куукуланан испиктээкили оҕолор тыыннаах доҕуһуол абылаҥар, эдэр артыыстар толорууларыгар сүрдээҕин болҕойон, олоҥхо ис-иһигэр киирэн олорон көрдүлэр. Дьэ оҕолоор, биһиги сандал сааска үктэннибит диэтибит. Биһиги өбүгэлэрбит өйдөбүллэринэн дьиэ кэргэн төрдө Айыыһыт Хотун биһиэхэҕэ чугаһыыр дии. Биһиги ханнык баҕарар ыйга бэйэбит туспа бу айыыга сөптөөх сиэри тутуһан сылдьыахтаахпыт ол аата бэрээдэги дии. Чэ эрэ ханнык бэрээдэги тутуһуохтаах эбиппит истиҥ эрэ оҕолоор. Төрөппүт тылын истибэт үчүгэй дуу куһаҕан дуу? Куһаҕан. Куһаҕан. Ол аата биһиги бу ыйга болҕомтобутун төрөппүттэрбитигэр ууруохтаахпыт, төрөппүппүт тылын истиэхтээхпит. Уонна кэрэни алдьатар хайдаҕый? Куһаҕан. Куһаҕан. Ону былыргылар аньыы дииллэр, ол аата куһаҕан дииллэр. Ол аата биһиги кэрэни үчүгэйи дьыссаакка алдьаммыт, кулутун даҕаны алдьатыа суохтаахпыт дии. Онтон кыра оҕоҕо кырдьаҕаска көмөлөспөт. Көмөлөспөт буолар хайдаҕый? Аһаа, ол иһин буоллаҕына биһиги көмөлөһүөхтээх эбиппит кырдьаҕас дьоҥҥо. Уол кыыһы, кыыс уолу атаҕастыыр үчүгэй да? Эмиэ аньыы буолар. Ол иһин биһиги бэйэ-бэйэбитигэр наһаа үчүгэйдик, сиэрдээхтик сыһыаннаһыахтаахпыт. Онтон оҕолор кирдээх, чанчарык буолар үчүгэй дуу? Суох. Суох. Биһиги билигин бадарааҥҥа тахсаммыт, мээнэ тэпсэн таҥаспытын киртитиэх охтаахпыт дии. Уу-хаар тахсара үчүгэй, оонньуурга наһаа бэһиэлэй гынан баран, биһиги эмиэ сиэри тутуһан сылдьыахтаахпыт. Ити курдук биһиги бүгүҥҥү күммүтүгэр элбэх солуну кэпсээтибит, кэрэ кэпсээннэрбитин эһиэхэҕэ тириэртибит. Болҕомтоҕут иһин махтал! Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри!